negara Malaysia ya bantu negara luar tuh bukan alang-alang, beribu-ribu boleh bantu, kenapa kami nih? Ada yang belum dapat pempasan, belum pun dapat notis, sudah tanah dia pergi dalam radu. When they give the bantuan, half dikurang the bantuan. If you ask them, they get hungry. They say, kami punya minyak kereta antara macam. It's really sad that a genetically unique population may end up going really fast because their natural areas are being taken away from them. Jadi antara aktiviti ekonomi di Kampung Batu Putih ini adalah pertanian, nelayan dan pelancongan lah. Kewujudan Penbun ini ada pro dan kontranya, ada kebaikan dan ada keburukannya juga. Memang memberi manfaat kepada rakyat lah pada keseluruhannya karena rangkaian jalan raya yang sudah dinaik taraf, jadi dia memang memberi keselesaan kepada penduduk lah. Sebagian kawasan ini adalah hutan simpan kerajaan dan itu memang sudah warisan kita menjaga hutan simpan ini karena hutan simpan ini telah memberikan impak yang besar kepada khususnya masyarakat Mukim Batu Putih dengan wujudnya sektor pelancongan lah di kampung ini. Majoriti penduduk Mukim Batu Putih inilah khususnya bergantung kepada sawit. Kemungkinan pihak Penbun ini, syarikat Penbun ini akan menggunakan tanah-tanah yang bergerak ini dan menjajaskan penduduk kampung lah, terutama sekali kebun karena musnah. Tempuh masa pelaksanaan itu kita jangkakan memang mengambil masa bertahun-tahun. Jalan-jalan utama yang asal ini bagi cadangan saya perlu dibaik pulih lagi. Pasal kalau kita di Sabah ini, kita boleh lihat kemalangan itu bukan akibat daripada kereta sama kereta bertembung. Adalah akibat daripada jalan rusak. Jadi ini sudah dialami bertahun-tahun. Semenjak kerajaan dulu-dulu lagi pun memang begitulah, tiada penyelesaian. Pembinaan Pen Borneo ini akan melalui beberapa hutan simpan, akan melalui beberapa kawasan mangrove dan juga beberapa anak sungai. Memang dari aspek environment, ya, tidak dapat dinafikan pembinaan Pen Borneo ini akan memberi kesan lah. Sekiranya Pen Borneo melalui hutan simpan, dia akan memberi kesan kepada habitat terutamanya, akses kepada pemburuan lah, akan memberi peluang kepada pemburu hara, penebangan hutan secara ilegal, contohnya gajah dan sebagainya. Begitu juga orang hutan, ya. Jadi mungkin akan menjejaskan lah. Dari segi ekonominya, ya, kalau laluan lebih mudah dan cepat, kemudahan lebih baik, sudah tentu dia akan meningkatkan perkhidmatan pengangkutan. Pelancong di Sabah ini kita sudah menunggu, ya, satu highway yang dapat memberi kemudahan kepada masyarakat secara keseluruhannya lah. Pembangunan akan dibina, ya, lebih banyak kawasan akan dibuka dan infrastruktur akan banyak majulah dibuka di seluruh Sabah ini. Bersyukur juga lah air hujan membantu kami dalam musim ini. Jadi kami rasa terkilan juga sebab ada tanah sawah kami yang kami tidak terbuat lah sejak pembinaan Penbun. Kalbet yang dibina oleh Penbun bermasalah dan tenggelam.
Jadi tanah kami terbiar yang di sebelah yang 70 ekar itu sudah 5 tahun kami tidak bikin sebab dia punya air tidak kering. Baru-baru ini kami yang banjir, tanah-tanah yang diorang bikin benteng itu yang menghalang saliran air itu lambat. Banjir itu menyebabkan kami punya rumah pun kebanjiran, sawah padi kami pun rusak. Isu ini kami bawa juga pergi mana-mana, jadi adalah dalam dua musim dalam 1 tahun kami tidak akan nelayan. That is the only land they have. And some of those people yang staying also in a place nearby the road there are all those who they call it squatters actually. But they have the electricity and the water also. That means actually they are allowed to stay there. If they move, they will be paid properly. At the end, they will not ask what have been promised to be paid because of they have go through all this professional cleaver, they ask to sign the power of attorney and so on just to get the money. When something is happening and then they go to the Pan Borneo office, but those people dia bilang ini kami engineer, dia bilang kami tahu, kenapa kamu pergi tanya-tanya ini barang ini sudah approve, inilah kami membuat. The contractor sometimes, one of the contractor, they just finish the job and they just disappear. Those people working under the Wakil Rakyat, when they gave the bantuan, half dikurang the bantuan. If you ask them, they get angry. They said, kami punya minyak kereta antal apa macam. To be very frank, it doesn't benefit the whole rakyat, the entire people. It make people suffer. They don't compensate properly the whole heritage of the land, the whole entire village, and all the family also scattered. It is a disaster for the people. These contractors semua, they're only interested with money they get. It's better to have a public transportation more properly rather than you build this highway. A country like European country, the only highway who are really passing those city that one, the highway, isn't it? They have never go to the entire in the middle of the city. Kalau Pan Borneo itu diteruskan juga untuk dibina di land asal ini, ia juga mengganggu untuk keluarga kami, community yang di sini. Sebab rumah yang kena tulak itu tidak lagi tapak tanah dibina dan dia akan mencari tempat lain. Jadi itu pun mengganggu perhubungan, menjauh, memisah dari sanak saudara, bahkan jiran. Rumah ini macam kami ini macam kira baru juga lah. Jadi terpindah kami di sini pasal itu yang ada projek tuh, yang Pan Borneo tuh. Jadi akur lah pasal masih mau dirubuh. Jadi kita macam rakyat ini tidak juga boleh menghalang balik projek kerajaan ini. Ceritanya memang ada susah sedikit juga lah. Pasal yang kami tahu yang kami ini tidak dibayar. Dikasih kami notis. Setiap kasih notis, kasih melekat 14 hari saya itu tempunya. Di mana kamu lari 14 hari? Di situ kau membuka, di situ kau kemas barang 14 hari. Jadi bingung lah. Sebab kami ini tinggal di tanah kerajaan Rodesau. Jadi saya berusaha mendulik pemimpin masyarakat kampung, termasuk itu parlemen, pun saya jumpa pasal masalah itu. Nah, keluarlah peruntukan itu. Tapi ada juga yang tidak terbayar. Ramai lagi yang belum berbayar tuh. Kita punya tempat lagi. Jadi macam seolah-olah anda beri kemanusiaan kah? Pasal kami ini didakwa nih. Dulu masih kecil lagi emang di sini sudah. Sampailah sekarang 30 tahun. Kita disuruh keluarkan dari rumah ini tanpa ada dibagi pempasan ataupun dan penempatan baru lah. Asal dia panggilan mahkamah kami naik lah. Tapi tiada apa-apa macam bantuan kita dapat lah macam untuk selesaikan kita punya masalah. Pandailah dorong potong lah itu karena tiada notis. Angkat air, tiap-tiap hari angkat air. Anak pulang dari sekolah, tiada dapat rehat buka baju, angkat air lagi untuk stok air kami. Saya punya adik saya hari itu sampai demam tuh malam.
Ketakutan kan gara-gara panas, gelap sampai demam tuh, demam panas. Teriak dia ketakutan, sab gelap. Masa hari itu case kami viral, ya ada datanglah. Tempo 1 minggu lagi dibagi, lepas itu diroboh. Tiada guna juga 1 minggu kamu bagi kalau tiada juga tempat kamu bagi kami. Tiada guna. Biarpun 1 minggu 1 bulan tetap kami di sini juga. Tahu terus terang. Ketua kampung ada datang, YB ada datang. Lepas itu janji dia cakap lah mau tolong. Tapi sampai sekarang tiada lagi nampak macam yang boleh dicakap sudah mulai lah, dah. Lepas itu janji kami lampu air mau pasang, tolong kami pasangkan sementara tiada. Kayak bukannya tiada juga pergerakan, orang sangka kami dapat notis gitu diam-diam syakan. Anda dah bah, kami berjalan juga, kami gerak pergi jumpa YB yang sepatutnya. Sebab itu bilangnya hari itu kami tahu kau punya masalah ini yang boleh tolong YB. Jumpa YB minta tolong apa? Dah macam tiada guna lah. Sampailah kami dirubuh. Tiada penyelesaian. Kalau boleh tolonglah kami nih warga negara sini. Luar negara laju pula mau tolong. Kenapa kalau kami nih rakyatnya susah pula, mau tolong pun setengah mati, macam susah betul lah. Dia tulis dalam notis tuh perobohan struktur haram. Ini rumah kami ini struktur haram, padahal kalau dipikir struktur haram, kenapa dari dulu kau tidak boleh jumpa kami bagi tahu kamu tidak boleh buat sini nih, kenapa kami apply lampu air tiada cakap tidak boleh. Biar orang darah kami mati pun dalam rumah nih, matilah. Mau pergi mana? Takkan kayak mau pergi duduk di pondok kah, di tepi-tepi jalan kalau ada anak begitu. Sama juga kau pergi mati. Bukannya bandar besar nih pun, perkampungan jalan nih, kawasan kampung. Kau tidak perlulah mau besar sangat tuh jalan. Kau kasih bagus tuh jalan, kasih oke sih jalan tuh sudah cukup lah. Bukannya sesak sangat pun jalan di sini. Bolehkah juga itu dikasih bagus cepat? Saya tengok jalan kawasan sini nih, kalau sudah rosak berlubang-lubang, tunggu tuh berapa tahun tuh baru boleh kasih bagus. Tengok yang di bagian Batu 24 itu yang runtuh tuh. Berapa lama sudah tuh, enggak pernah tuh bagus kan sampai sekarang. Yang tengok tuh bukit-bukit tuh yang dulu macam kau tengok kiranya sejuk lagi mata menang boleh kau rasa sejuk-sejuk, sekarang sudah habis kena tebang semua itu bukit-bukit semua, jadi sudah kau nampak sudah batu-batu. Proyek Pan Borneo ini memang kami sangat bersetuju. Apa yang kami maklum sebelum ini pun memang Pan Borneo ini dia tidak akan langgar tapak kami. Alhamdulillah kalau jembatan itu akan wujud, kami para penduduk yang mata pencarian dia sebagai nelayan, contoh dia kan, senang-senang untuk seberang ke seberang. Pasal Pan Borneo kami dengar daripada orang ke orang je lah. Orang ke orang yang bagi tahu Pan Borneo ni akan melalui dari kampung kami sini. Kalau bagi kami anak muda, memang kami sokong pembangunan. Sebab bila ada jalan raya macam ni, lagi dekat kami pergi sesuatu kampung atau suatu tempat. Apabila jalan raya tu atau jembatan tu sudah siap, so kami punya sumber pendapatan atau laut kami semua terkacau. Jadi semua tu kami tiada solution untuk tu, kami pun tiada apa yang mau buat. Kami berharap sama kerajaan untuk handle benda ni semua, apa yang dia boleh. Contoh macam rumah kami roboh, dia akan bagi kami pampasan dan sedia kami tempat atau rumah baru. Tempat saya berdiri ini adalah tapak sebuah rumah yang sederhana besar dulu. Karena dia affected dengan Pan Borneo, terpaksa aku dengan kerajaan untuk dirobohkan, untuk pindah. Karena ini adalah dibuat jalan raya. Rumah ini akan diroboh. Ada sudah satu sini sudah dirobohkan. Dan semua di sini, di kawasan ini, akan dijadikan jalan raya pun Pan Borneo. Ada nih saudara kami yang sini ini yang jiran juga. Dia sebenarnya merayu untuk tambahan value pampasan untuk tanah dan rumahnya. Hampir 1 tahun dia tidak mendapat balasan balik sama ada.
diterima atau tidak. Kami mendapat surat pempasan itu macam tidak memadai lah. Dalam mengikut penilaian diorang. Diorang tidak nilai yang macam mana harga sekarang dan gaji untuk buat rumah itu. Ada yang belum dapat pempasan, belum pun dapat notis, sudah tanah dia pergi kena radu. Jadi itu yang bikin diorang marah. Kadang-kadang diorang pergi halang itu kontraktor. Sebab kontraktor yang datang pergi kasih bersih kawasan itu tanah, terkejut dan orang kampung. Jadi itulah prosedur macam tidak berapa betul, tidak mengikut saluran, tidak bagi tahu dengan betul. Sekiranya leluan Panbonyo ini dibuat di leluan asal di kawasan Pekan Pelupit ini, saya rasa banyak kesan sampingan yang berlaku, terutamanya mereka yang ada di siring-siring jalan. Sebab kalau sudah highway ini, di 4 laluan akan lebih besar dan kesan dia memang ada kepada peniaga-peniaga kecil lah, terutamanya yang tepi-tepi jalan. Dan juga pilihan kedua sekiranya mereka buat di bagian Tawai. Kita tahu sana merupakan hutan simpan dan pernah satu kali merupakan ada satu kejadian di mana banyak gajah yang melalui tempat-tempat itu. Jadi kita juga tahu sana itu hutan simpan. Lepas itu orang bilang tadahan air, binatang-binatang yang terancam akan terganggu atau akan mendapat akibat dia. Kesan Pen Borneo ini ke atas ekologi dalam hutan simpan itu sangat terjejaslah. Keadaan hidupan di dalam hutan tersebut akan menjadi kucar-kacir. Lebuh Raya Pen Borneo ini melalui kawasan Tawai, hidupan liar itu akan masuk ke kawasan komuniti ataupun masuk ke kawasan penempatan manusia dan akan mengganggu tanaman-tanaman yang ditanam oleh komuniti. My name is Mary. I'm working as an assistant wetland manager based in Sulaman Wetland Sanctuary. Sulaman Wetland Sanctuary is a Class 5 mangrove forest reserve. It's a beautiful place and it's a home to many. Our main objectives are to protect and conserve this beautiful mangrove area. We are also responsible to provide this employment opportunity to the local. The potential impact if Pen Borneo Highway were to be built close or in the reserves are destruction of habitats, forest fragmentations, potential animal roadkill, introduction of non-native species of plant, and it may also lead to a natural disaster to happen such as forest fire and soil erosion. I hope that we can continue to treasure our mangroves. We have already failed to maintain the existing road. Why don't we take the budget allocated to maintain the road? The number of mangrove population is declining every year. If we lost mangroves, we lost what's in it. We might only realize it when we catch the last mangrove crabs. So please, treasure our mangroves. Nama saya Amazia Siza Moria Jumail. Saya sekarang bekerja dengan Danau Girang Field Center sebagai research officer. Bila bercakap tentang Pan Borneo, sebagai local community, it's unavoidable bila community maukan development. Tetapi sebagai seorang researcher juga ataupun yang terlibat dengan sains, saya sendiri melihat bahawa projek ini dia ada impact kepada ekologi atau kepada kita punya ekosistem. Kita harus mencari jalan di tengah di mana kita boleh memberi benefits kepada community, tetapi juga kita mengurangkan impact terhadap kita punya wildlife dan terhadap kita punya alam sekitar.
kawasan yang ada proboscis monkeys contohnya, ramai yang terlibat di dalam pekerjaan di dalam sektor ekoturism di tempat-tempat tersebut. Jadi apabila kita potong dorang punya habitat, and then kita akan tahu dorang punya populasi mungkin akan berkurangan. So ini juga akan memberi impact kepada community sebab mereka boleh kehilangan kerja. Apa yang saya harapkan adalah kita kena ada kerjasama di antara orang yang buat sains ini dengan government yang akan buat highway ini. Sebab kita tahu banyak mangroves juga terpotong. Because these mangroves also they act as macam nursery ground for juvenile fish, bukan saja primates, tapi banyak lagi jenis spesies yang akan terganggu. So, saya rasa lebih bagus perbaiki jalan sedia ada daripada memotong lebih banyak lagi habitat-habitat hidupan liar yang ada di Sabah. My name is Milena Salgado Lin. I work for Danakirang Field Center as scientific advisor, and I coordinate a few projects for research in Danakirang. Proboscis monkeys have been classified as endangered because of human-made changes to the landscape. With the Pan-Borneo Highway crossing through the mangroves, what is happening is that proboscis monkeys will stay isolated in even smaller pockets where there is going to be cars and trucks and a lot of influx going in and out, and sound and light. It's just the proboscis monkeys are going to avoid completely that place where they may be less resources. They will have to compete a lot for those resources. They will, if they don't move out of those pocketed areas, they will deplete those resources faster. It's really sad that a genetically unique population may end up going really fast because their natural areas are being taken away from them. Kalau boleh, jalan-jalan yang sedia ada ini perlu tambah baiklah, dinaik taraf. Kalau boleh kita mau supaya pembangunan tu diseimbangkan juga dengan environment ya. Jadi saya harap dia akan menepati lah apa yang dia orang ucap lah. Is in the future this kind of project they must well inform and see the need of the people. Jadi harapan kita sebelum membuat satu proyek harus diteliti di peringkat kampung. Kalau betul mau juga menaik taraf negeri Sabah nih kan, naik taraf juga lah penduduknya. Jangan cek jalannya, tapi penduduknya, rumah-rumahnya kesian dibuang, dikasih begitu saja, macam yang tidak ada guna.